Yaa yi ŋɔ ka a yɛn nya ka bia be tailor shop ka di pass out yi pa leei competition, passing out ceremony. Yi ŋɔ ka a yɛn nya ka guy use word a na yi mali paɣa bee girl ni ka o be tailor shop bee hairdressing bee makeup shop a na yɛn niŋla amiliya buyi. Pass out maa bɛ ni vali ti zali shɛli maa like di lan di lan gam n ŋɔ la pahin suɣilo n hankali bi deeri li. N zaŋla azaara chaŋ ti kpɛhi tailor shop ka o bɔhim tailor hali n-ti naai o paasibu dali din muɣisi ba zaa. Paasibu maa yɛla bi tɛhiri o. Paasibu dali maa o wɔɔkibu yɛla n-tɛhiri o. O ni yɛn wɔɔki shɛm yina ka o yiŋnim yɔhi ku nyam tɛhiri o. N-kpe tailor shop ka ti saɣi paasibu ka di ŋoori a suhu nyama wɔɔkibu dindali maa I'm alive, life, like a culture ka o bi ti niŋdi nya n suhu n suhu zaa biirimi. A chaŋla zuɣu niŋbu a yɛn bɔhi la a yɛn niŋ shɛm yaa m-make niriba hair di pass out dali ehe hair maa style maa pa display wɔɔkibu maa n-nyɛli a ni yɛn chaŋ jaɣimili chandi shɛli maa di ko n-nyɛ a tɛha di di a ku achieve la a nyɛlim maa. Wula ka bia yɛn bɔhi n-teei la bee ka paɣisarili yɛn bɔhi n-teei la o ba ŋɔ maa pa takahi pass out maa dali dagɔra ni yɛn yina ti che laɣiri n-nyaŋ so zuɣu ŋuni n-nyɛ dini nyini n-yihi takahi ka ŋun baŋ shɛba gari o kpee. Ti ni na ʒi n-chaŋ pass out ni ka bɛ ti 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 grade zaɣila ni paasiri maa n-ŋɔ ka o mi shɛba n-ŋɔ n-nyɛ o capacity. Dindali maa di nyamiya ŋumbɔŋɔ m-mali niriba ŋumbɔŋɔ dagɔra n-yina gari o kpee ka di yɛli Teela tuma ka o di chaŋ bɔhimbu, hairdressing ka o chaŋ bɔhimbu ka di ti ʒiya climax maa dali ka teela tuma yɛltɔɣa ka ti yɛra. Ti yɛrila ŋun mali dagɔra n-nyɛ ŋɔ kpee Azara yidaannim yina, sala dagɔra yina, banim yina, banim yina, zaɣila o, o, a di nyɛ zaɣila golisibu maa, o style maa yɛla bi bɔbi ba. Ka lala pass out ŋɔ maa zuɣu maa ka di che paɣisaribihi be tailor shop nti saɣi paasibu. Di saha maa o lan ʒi n-je. Di saha ka o niŋdi nimmohi n-laɣindi dagɔra ni o laɣim liɣiri. Di saha maa, excuse me can use word, di saha ka bɛ yɛn gol o nyaŋ, hali bɛ ni gol o nyaŋ dee Ti yili baɣilingu ŋɔ eh, di ku nyɛla pupupupu ŋɔ ka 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 bɛ chɛ ka bɛ daari o pupupupu ŋɔ biɛɣu kam din ko yɛn ŋmɛra bɛ ka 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 shɛli bɛ niŋla pass out hali ka di ti ʒiya a yɛn pass out maa competition shɛli din be din ni maa di yi pa pupupupu maa a pass out ku da hihihihi nyin dini maa ku da. Nyin chaŋ tuma bɔhimbu ni di yɛn gbubi a mi ka sa gbubi a doo yili ka di ti saɣi naai ka di ʒiya doo yili machine maa shee luɣisi yi o yaali maa zaa shee bɛ ti taɣila o yaali palli. Ka na n-kuli saai dan yɛli, Yiŋɔ ka a yɛn nya ka Masa wuhiri bia tuma nti yɛn paasi o ka o yɛli a, Masa, m bɔrila anfaani, m bɔrila aduwa kɔŋko. Ka o yɛli, Hihihi, ni ŋun bi niŋ lala o shop ŋɔ ni, chɛ o kuli laɣim niriba ka bɛ kana ti golisi ka ka kana ti niŋ sheejintaka kam nimaani ni din ka o bɔra. Hihi, m bi mali yɛli, sheejintaka n-kuli nyɛ li. N wum a ni yɛli maa, di ku ka problem. Din be ti m-bala. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.